Haino hai khungsa tripal malkhung te khungsa borok rekanai auto malkhung ni bisingo nahla lai thutai lai mani bai belai no kiri masing sakhlai sago dokuman ka khorok puri borok patimung fasalo bishalgor thana dakarbari amsayo Salburum no hasteo thakli alahar patimung patimani rok Haino hai khungsa tripal malkhung te khungsa borok rekanai auto malkhung ni bisingo nahla lai thutai lai mani bai belai no kiri masing sakhlai sago dokuman ka khorok puri borok Patimung fasalo bishalgor thana dakarbari amsayo Koktomao shawimangkha fasal fungo bishalgor ni simi khungsa borok rekanai auto malkhung dakarbari amsayo sokhai keno khungsa tripal malkhung asomsa bskango phaiei rifaimani bai belai no kirima singsa khlai sago dokuman ka khorok puri borok Abuni yagulo fire service ni adong rokno rohor jakha koktoma Patimung ni koktoma mankheno fire service ni adong rok amsayo phaiei dodro sago dokuman ja khorok puri borok no talangai thangka bishalgor bkakse sakhamnogo sago dokumanai khorok puri ni mung Subendu Deb Molin Deb Sopon Acharji tei Rajkumar Debnath borok khorok puri ni bisingo Sopon Acharji ni sak belai hamya angmani bai Sopon Acharji no paithago refer khlai rohor jakha hapaniya sakhamnogo hwnei sawai khana rekha bishalgor bkakse sakhamnog ni khoroksa doctor একটা টিপারে গাড়ি চারজন লোককে ধাক্কা দিয়েছে তাদের নাম হলো শিবন্ত দেব মলিন দেব স্বপন আচার্য রাজকুমার দেবনাথ তাদের মধ্যে একজন সিএস স্বপন আচার্য তাকে হাঁপানিয়া হসপিটাল পাঠানো হয়েছে টোটাল কজন আছে ফায়ার সার্ভিস তো নিয়ে আসেনি তারাই নিয়ে এসছে এমনি আইছে তারা লোকাল আইছে কতজন আইছে টোটাল জিবি আফানিয়া রেফার করছে একজনকে রেফার করা হয়েছে কোথায় আফানিয়া Patimungni koktoma mankheno patimung thayo thangi sogoi kha bishalgor thanani police paithago tripal malkhungte auto malkhungno thanao talangai thangka police bishalgor ni simi asisni kokthum chini khorang